Amasapen in insung mite jouse nikho pha. Hitabang phat hoi phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi kei a dinga chu kum 50 kahung lhinna nikho chet ahitan. In langa chu, khosunga chu kimang tho deh ahin, hijongle jole achaina lang lai neokhat thusim chu kahin sei ding ahin tin, chuchu akhatna ahin tin. Anina ahin, Pathen in eihin mapuina a kum tamtah chu ama lungdeilou, ahiloule ama deilou hinkho ana kimang jongle, Pathen in vang eingailu in, eilungset mama jengin. Kana sei jin a in khatvei vei jongle, 2016 masang sese chu kei jong Pathen houin theng jong jon be lou tah chu hinkho ana manga, ama doma jing a hinkho ana mang khat chu kahin. Hitabang hinkho kaman jing lai a chun, ka leiset hinkho hi kei jong chu ka ju don nop lai tah a chun, tu hi kathi le Pathen kom vang kalhun talou ding, damun kalhun ding ahi. Khutina ana hile in jong phatecha don ding, kidon lih ding ahitai, tia kagel lhah ni ajan a hin kaimu thei tapon. Pathen in acha hina a, keiman katahsa hi kei a, ken kakisem a, keima hingin kana kingaito in, aman eipeh tahsa chu keiman kasuhbuhna chung chun in jong, kalungthim aman eipeh jong keiman kana suhbuh kha a chun, 2016 a chun Pathen ama kom kahin bel pan thei bep seuvin, hitama kaum jing lai chun kei jong ka u kanaote vang chu lasa chu um thotho uvin, asa jong chu aumin. Hijongle kei vang la jong kana sa be pon, kholai dunga ga chia, ahiloule gamla dunga ga amao lele ti hong kei jong hi behseh lou nahi. Hitabang khat chu, mi lah a lenkhom a che jong la sa lou, aning langa tah nop tah kitung ho khat chu kana hi jing jeng ahin, kahinkho chu. Ahin 2016 a chun, ama kom kahin bel a, a in theng kahung lut, ama champhung kahin bel ni a chun lasah ding hi katha hung nom in, David lengpa in bon, ama leng khat hijeh a hichan geiya, ani apol umna lam cha hephalou khop maiya, Pathen avahchoi le kei ima hilou. Tunia Pathen kavahchoi lou le kei koi ham Pathen vahchoi dinga, ti pa chu cha chu kalungthim a hung umin, khatvei in jong kahin sadoh in, hichu chu lou kachena a chun, Chunggam ti pa kalapi hui chu hu. Lou kalhun masang hin kachapa toh lou a kache hon le, ipi ham vangam ngai thu kana gel in kana che jing lai tah a chun, hiche la chu eihin pet, atuin jong, ahiloule athucheng jong, aman ei Pathen in eipeh chu hijeng in kakhel jong umlou, ahiloule kahap be jong umlou, hiche chu ana hi khatvei in jong khatvei vei le kahin sadoh jin. Hitabang hinkho kana man jing lai a chun, hiche chu kei a dinga kum 50 kahina a, tuin kangaito ahile, kakum hi atamjo hi Pathen lungdeilou ahin, Pathen douma, Pathen lunglhainou hinkho kana man ahin. Hiche la kahin sah nom jing lai tah a chun, la sah ding, houin a la isah jongle koiman eithei nom tapon. Ahiloule kei hi mi houin kaisih le hin Wednesday to Sunday fail lou, Pathen chu ihou le phatecha hou ding ti chu kalungthim a hung umin. Nute chu khop jongle kache le nang nute chu khopna nung ite ithei dau khat le nin. Asei jiuvin kei nangho thei da ding kahipoi, ka Pathen koma hung kholai leng kahi. Ama kom kabel ahi tin. Youth te hung chu khop jongle kache. Tabang chun kavangpha jin, nute kaikhom jongle kache, nute hon jong taona, ahiloule lasahna eipe jiuvin. Hitabang chun kahung kimangcha chan ahile, tuni hin koimachan jong ana hetlou, Thonglen kitipa hi mi jousen ana kidah, mi jousen akom kanei jongle ijamsan jing mihem khat chu tunia hitabanga vannoi leiset amu thei u ahi. Hiche lai muna kahung lutna a vahchoi la kasah ho jal hijin Pathen kathangvah in. Chuchu keiya kahinkho ahin. Tengle kaji hi kahung kichen kal hi kum 25 ahitan, tukum hi kangaito jin, tuin kala kasah nile, kala hon kasa lha thei ji ahile. Langkhat a kagel, kakipat langkhat a kagel ji tengle, Koin eipeh ham ti hi. Kilhai le henlang, kihol henlang, kipeng jeng le ti hong kalungchang hi um jeh in. Kipa val ti ding ham Pathen in. 2022 kum a chun, hadam in ahung dammo in, tun jong adam lheng pon. Ahile hiche kum a chun, ana thi tale tunia hi, 20 langa anniversary hi kamu hon talou ding ahi. Kangaito ahile, tunia hin, u le nao kasopi, ahiloule katu kabe hon, in langa chun, iman diu ahi, ati nauve. Hijongle, hiche lai muna, kana damna hon, 25 kana mu theina hon chu Evangelist nu, Evangelist pu a kon ahin. Hiche a chun ama a kona maicham khat kangaichat jeh a chu tunia hiche lai muna hi, molmo tah kihi jongle, imacha jong kibol jou lou, imacha jong kitoh jou lou hijongle, tunin Evangelist nu jong janlhan kaseiyin, pe ding khoi ding jong kanei poi hijongle, keini chunga maicham neisempeh Pathen koma nakisan mai ding tante, ti chun janlhah chun kana sei le aman akhoh poi he o. Ti chu, nalungneo lou ding, tho chu nagel lou ding ahi tin aman jong, in lhamonin, kei jong in lam kana kile in. Chuchu keini anniversary a ding chu ahin, tengle, tuni hin ken tumasang chun kapa teu khat, kapa Jampao, hepa khat ding ding ta diu. Ama hin, ama koma kana seiyin, hepa, hiche lai muna hin, ka birthday ahin, 25 anniversary ahin, tengle la 50 ahin. Hiche lai mun hi ana lhung lou hileng, kei jong tunia jong hitabanga hi, leiset hinkhoa chu mi het jong kachan lou ding, Pathen phattheibohna jong kachan lou ding ahin. Hilai muna hi Pathen phatthei kachanna ho hi keiman jong tuni hin kaseidoh nomin, kaphondoh nomin, hichun, hiche nikho ni hi, eiho kho jong, Mongkot se chu phatecha iche diu ahi tia kagel le. Ahile, ipi ipi nagon am ti, hepa, ima kagong poi. Sum jong kanei pon, pai jong kanei pon, kati le aman tuni a din keiman, atin, mithai chu hi, kapa Jampao chu eihin chohpeh ahi. Achu chu kahin phondoh nom hin tin. Atengle, Mongkot khopi Lamka kahung lhun a pat hin tuni chan geiya lungmong sela Pathen in eilungsetna le eingailutna ho jouse lah a jong eihin ngailu tuma, kapa Jamkholun, hoiya tou ta, hepa khat veng ding te diu. Tu le tua hi ama in a ka um a, Mongkot kahung lhun a pat a hi. Ama hin tuna in bhara jong eila lou, ipi ham, hahsa ka, kagenthei u, kaboina jouse u aman eivetkol jing jing hijeh in ama hi tuni chan geiyin jong, eiho insunga chu, insung mi hina jal a chu kahin phondoh kit ahi. Kakipah in, hitobang, insung mite hon jong neingailut uva phat neihin peh thei ho jal in naboncha chung uva thu tampi jong sei talouvin, keini jong, kala hon chu hin sah ing kating, chuchu aban tengle Evangelist na phat in kilo pai pai tante. Helam, kigel se hin. Hello, hello, hello. Hi keiman kahin lungset jing nai. Eini dinga leiset hi kidonna hijongle, ven, Pathen in nakong chat mo, genthei umlouna vangam eikoipeh lhon e. Lhasepu hite bou, mi jong otcha pou hite. Hilei kholjin ahi, phat chomcha a ding bou. Nakong chat mo genthei, vangam a umlou ding. Ken kalung Lam lhom hi hetthem dan lel in, ka insung vang bona jal a gimna mil ding. Na kembul a kun in nangma kahin kou ve. Lhasetna in sang leng kahin khuset lon ting. Thangtomna in sang leng Pathen deilou hinte. Pakai kachan lhon hi phattheinan sang jonge. Ajeh chu gentheina nang kom ei neisa lhon. Angai jouse, aja jouse, Pathen in phatthei boh tahen, kipah. Hi, Didi. I want to be a collector like you. You want to be like your Didi? You will have to fight heat, dust, and pollution all day long. Then what will happen to your skin? There's Cinthol. Doctor Amma, your recommendation. Daily showers with Cinthol reduces the risk of skin concerns among 95% users. Cinthol protection. Lai ngai u le mithai jong alhum doh ta he na. Tala hung kisa chu kei vang ka kap go hin ka lungthim a ka kipa he. Pasal jouse phatah a na kingai diu, chila chu na bai hat soh kei diu. U Thonglin la dan a na gel uva na kau chu ka dei lou ahi. Ate jong akhang jong pasal jousen na bai hat diu, na kihilsa diu, chi chu na jui cheh diu a ka dei. Na hai na hu a bei tokah in, kei kom pou la olmo hih in, na. Mi na dei lai u le, a e jong namse na sah lou. Ahung lhang lha, ahung hin mo, ahung dam mo phat la na mit u na tol le leu, na. Hiche chu Pa Thonglin hin ala an kisah doh a. Aman abol talou ding jeh in Pathen i thangvah uvin. Tuna kitungchal chu la nung langa hon hoitah tah a kingai diu. U Thonglin la helou, i boncha kei vai lau. Abing asan thet thet lai ta le. Hoiya ma, hoiya ma nati na hol uva, hung dammo lupna hung lup le, koinu tan le nam, koinu to bom ta vet le le jiu hin, chi kama apen ahin. Hia chu tuni le kisa chu kalung adam sel in. Khat le ni jong sem be kit dingin kadei in. Pasal ho kigahna lang hi ha sem a sem sah de. Chule aloinu la lam jong kakipah in tunin ama hitia lai dunga hung ding thei dinga kana ginchat lou ahi. An polut tilou hin ana dammo in asot tan. An neipu hi amit te lhap lhap in kavet nom lou chu, amit ha, mit ha chu kathi ma. Atahbeh kasei man jong ahet de hi, an pui uva hi. Ipi ham kei chun kaha houpi kei tam a, ajinu cha hi theng na koi den uvin ti tabang. Ahi chu lai mun a hi kihoi in a mecha soi jong hi kami heta kagel uva kalung se. Kalaina mong mong ahi. Pastor Paune ho jong keiho member la kakisim e. Achibai bolna hi anu chu na, nom am ham. Aping hoi sel in hita khu chibai bol ngai lou. Kakhut chi ami ero atu chanai pom e. Acha akhut akoi ja khu ama jong keiho hausa kalah lut nai ta. Akhut kon akeng bai, itabang jong la keiho mi a kihon kagel lou hin na. Khat le ni chu kasopi nahi, kangailu e tia, akhut akeng bai ho, kasopi ka u kanao kalungset e katiu le. Chinkholam in hitin asopi kei eiti e tiuva, ahilou lang tah a eihe jong um ahi chu. Kihon lungthim sel a dihchan a kasei u ahi. Akhut akeng bai ho jong keiho mi ahi na. Hia chu la lam jong tuna keiho member khat in akhut lang khat achat thei tapon hijongle. Alhagao pa chu eiho toh kibang nalai ahi. Chua hin U Thonglin an poh ahin. Achan jong thovin ama hi ache thei tapon. A stroke ngai tai atin. Ama chu kavet le smart thim kei in, chipa hin stroke nu hin dalha teitei de ti chu kalunga um kei. Tunin la an san na dalha taponge ti chu kalungdam sel ahi. Ahijeh a kakipa mong mong ahin. La lam dinga lungneo nam tapoi. Hilanga tou aseidoh lou ho hiti jan um in, aseidoh pa chu khoh talou ahi. Ama lungmong sel a um ding ajeh chu Pathen a lungmonna nei a, ji dihtah Jesu anei hon phat na hiche chu relation chu umdoh ahitai. Hia chu tuna adin thei seh seh jong hi keiho hi kakipa u ahi. Aman jong asei jingin, laimun a Pathen in aloupina dinga hiche hi tuna adindoh sah hi, ading theilou ahitan. Kabol thei sun hung hi ding ahin, nei hung o, nei, nei. Nei, nei, mithai hop la ngol doh dan ahi ta. Chi hiau hin ve. Mul thi kan la kanam. Apa vena dei chom chom na din. Ya pa ka loi ni. Ka kan dei pe din, ni ni chi sin. Ya pa ka kin ma chi sin. Pa, ding o, ding o, ding o. Nang mi pa han pe nei ni. Ka hoina avam. Promise, promise. Tuna pana pa teu siu thong lin tabang ahi na dinga kan bol u ahi. Ahung dingdoh pa hi apa jong chu kanu ati alang jongle na haina huam lai sin na nga kahe ati ngai amang la sem ahin. Bible chang khat in sim dang kating taona kan man nom in chu keiho phat na chaina hung hi ding tan kipa thu tampi kasei nom uvin phat lam pon na. Hia chu hichan chu ana hisah u hitin. Lan Bible chang ana veu tin. Bible chang tampi mang chulai hin kalungthim asukha lheh in. Psalm 34na chang 2 le chang 5 chan ahin. Ka lhagao Pakai a kithang-et jingin. Bol genthei ja umten jao hen, kipah cheh u hen. Khaije Pakai choi-at cheh u hitin, thakhat tah in amin choisang u hite. Pakai kahol len aman eihou tai. Kagin jousea konin jong eihuhdoh tan ahi. Ama jeng veuvin, namaiju vahseh ding ahi. Chuteng le namaiju va jumbeh louhel ding ahi. Amen. Pakai jeng ve a, jumbeh louhel a, ahina bang tah a Pathen choi-at kiti chu Pathen in adeipen ahi. Tunin U Thonglien jong amai a jum abeh tapoi Christa jal in. Amen. Athei toh ma Pakai a dinga aji avah, ala choi thei a, aji toh Pathen avahchoi thei a, hoilai mun hile Pathen vahchoina dinga jumna mal khat jong um talou a Pathen a dinga akimanpa chu loupi kasah in. Bol genthei a umten Pathen vahchoi uvin, thangvah uvin ati ahitai. Tunin tahsa lamin gentheina hahsatna tampi um jongle, Christa a hangsan tah a pan alah jing hon le adin hon hi kamun kakipah in. Lhadah louhel a mailam a jong kalson jing dingin kahin tem hon in. Chule an neipi jong GMFDI te member le ti ahaimil lou ding. GMFDI um jouse jong, keiho jouse jong, ajinu angailut banga eingailut diuvin kahin tem uvin. Achung hon a kakipah in, Pathen koma kipa thu sei uving. Loupi pen, hallelujah Pa, namin kathangvah e tunin. Nalhacha teni nanpui dan. Genthei hahsatna tamtah thoh lai hon a jong nangman galjona napeh a. Tuni chan a Pakai nakoma kipa thu sei thei a nakoi hon jeh in, hallelujah, nang kahin thangvah hon. Nalungsetna long louvin naumpi hon e ti mipi le nachaten, tahsan chaten kamu uvin, chujeh in jong nang kahin thangvah uve. Leiset kholjinna gam, katahsau leivui a kisem hi chu jouse abei thei hin hijongle, hiche um laisea nangma kavahchoi uva, kathangvah uva, kachoi-at diu chu nangman nadei ahi. Hiche jum na behel khop le, jum lam helou khop ma nangma vahchoi ding le, na nungjui dinga nei kou nau kamun kakipat nang kathangvah e. Ka u teni damsotna pen Christian insung nomtah tungdoh jing thei dingin, pan la jing thei dingin phungvuh lhon in lang. Jum na behel a nangma vahchoi a thangvah a pan la jing thei ding jong phattheina boh ding kataopi uve. Keihon kapeh thei kabol thei umpoi, chan chan hin pui nangma nahin. Mailam a jong napui hoina kangaicha uve. Ka unu jong tahsa hat jong le hat bangin mangcha jing in lang. Hepa ka upau jong hat jinga nanga dinga kalsong jinga kitahna le na loupina phong jing dia phattheina boh ding kan taopi uve. Ijakai chunga loupina hung chang in tin, kipa thuseiyin panpi ngaiyin thangvah in, hatchungnung Pakai Jesu minin kan taopi uvin ahi. Amen. Damsot bana ba. Kipana mitlhi bol un sah de dang long talou ding na le. Henge nge kakipah e, keiho phat chan chu tante.